Diyos, marhay na aga po sa indugabos mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Ronel Hurancia Ortiz, 23 anyos, soltero, kan Cofradia, San Felipe, Naga City. Aki ninda Roberto Ortiz, asin Leonila Hufancia. Buot mag-agom kay Hana Grace Agapay Valencia, 26 anyos, Daraga, kan Sampaloc, Gainsa, Camarines Sur. Aki ninda Ferdinand Valencia, asin Annabel Agapay. Para man kay Jason A. Herona, 26 anyos, soltero, kan Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ninda Bernardo Herona, asin Anita R. Almoneda. Buot mag-agom kay Devi D. Vargas, 27 anyos, Daraga, kan Binanwaanan, Pili, Camarines Sur. Aki ninda Freddy B. Vargas, asin Glenda Di Maiwat. Para man kay Ron Michael T. Picar, 33 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ni Dipuntong Ronaldo R. Picar, asin ni Maria Esther D. Trinidad. Buot mag-agom kay Cindy Lagrimas, 30 anyos, Daraga, kan Zone 3, Tindalo Street, Balatas, Naga City. Aki ni Dipuntong Rati L. Lagrimas, asin ni Susan M. Goleta. Para man kay John Rick V. Junio, 19 anyos, soltero, kan San Jose East, Kanaaman, Camarines Sur. Aki ninda Arnel L. Junio Jr., asin Salvacion E. Vargas. Buot mag-agom kay Mary Lane O. Carpio, 18 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Joseph V. Carpio, asin Lea Ortega. Para man kay Jonathan B. Segovia, 24 anyos, soltero, kan Loho, Lagunoy, Camarines Sur. Aki ninda Julito C. Segovia, asin Rosie C. Barbosa. Buot mag-agom kay Marinel C. Uberos, 32 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Melchor B. Uberos, asin Maria N. Candelaria. Ikaduwang tawag para kay Henry P. Balona, 27 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Eduardo Balona, asin Hilda Perenya. Buot mag-agom kay Glidel Buenaobra, Daraga, kan Salvacion Pilar Sorsogon. Aki ninda Fernando Buenaobra, asin Jocelyn Abeliano. Para man kay James Benedict Fortuno, 33 anyos, soltero, kan Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Edwin Fortuno, asin Felicidad Vargas. Buot mag-agom kay Katrina Bulgar, 31 anyos, Daraga, kan Bliss Barangay 201, Pasay City. Aki ninda Pepito Bulgar, asin Ramilin Bulgar. Asin ikatulong tawag para kay Joselito Andres Ranara, 40 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City. Aki ninda Andres R. Ranara, asin Evelyn T. Mabasa. Buot mag-agom kay Lalaine Pontanares, 34 anyos, Daraga, kan Santa Lucia, Nabua, Camarines Sur. Aki ninda Efren G. Pontanares, asin Annalyn S. Verango. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi nindakan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po.
Diyos marhay na aga liwat sa saindo gabos mga tugang, ngunyan yaon na kita sa ikalimang Domingo nin Kwaresma. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon, iyo an manunungod sa kagadanan na nagdudulot nin mas makahulugan na buhay. Sa palibot niyato, kita minangalas kan ministeryo kan buhay, asin kagadanan. An buhay magagadan, alagad an kagadanan sarong aagihan pasiring sa mas makahulugan na buhay. Kaipuhan an sarong banhi mahulog sa daga asin magadan, tanganing magkaigwa kita nin buhay. Alagad sa pag-atubang niyato sa kagadanan, tinutukdoan kita kan banal na kasuratan na iyan sarong realidad na dapat akoon. Arog ki Kristo, kita magkakaigwaman nin buhay pagkatapos magadan. Dai dapat kita mahandal sa kagadanan, nin huli taan balos, iyo an buhay na daing kasagkoran. Maging kita lugod mga banhing nagtalubo, pasiring sa bagong buhay. Makakaibahan po niyato si Reverend Father Joseph Abion. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa indogabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang, ako unta na, asin pagsulsulan. An gabos niya tong naginibong kasaalan, tanganing maging maninigaw kitang magdulot, kaining Santa Misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos,
asin sa inyong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, kami namimibi, na sa tabang mo, kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot, nahuli ka iyan, an aki mong namumuot sa kinaaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang kasumbikalan, iyo ang nagdadara sa tawo sa karatan, asin kasaalan. Ini dulot kan pagsayuman na utubon ang tugon nin kagurangnan. Kaya ipinapagirumdom ni Propeta Jeremias na ang Diyos padagos na nagaapod na utubon ang sa iyang tugon na isinurat sa satuyang mga puso. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Madatong ang mga aldaw, olay nin kagurangnan, na ako makikipagtipan sa harong nin Israel, asin harong ni Huda. Bakong arog kantipan na ginibo ko sa saindang mga magurang, kan aldaw na sinda sa kong kinua, asin ilinuwas sa daga nin Ehipto. Daininda inutob ang sakong tipan, kaya ipinasabot ko sa inda, kung si isay ang kagurangnan, olay nin kagurangnan. Ini ang tipan nagigibuhon ko sa harong ni Israel, olay nin kagurangnan. Tudok sa puso ninda, ibubugta ko ang sakong tugon, isusurat ko sa puso ninda. Ako magiging sa indang Diyos, asin sinda magiging sa kuyang banwaan. Daina kaipuhan, natukdoan ninda ang sa indang katuod, asin kapwa, kun si isay ang kagurangnan. Ako mamimidbid ninda gabos, sadit asin dakula, olay nin kagurangnan. Papatawaron ko ang sa indang kasumbikalan, asin daiko gigiromdomon ang sa indang kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Kaheraki ako, O Diyos, hulita ika, maheherakon. Paraa ang sakong kasalan, hulita ika, maugayon. Hugasi ang maraot na sakong naginibo, asin sa sakong kasalan, linigi ako. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Espiritong maimbod, itao mo sako. Hare ako pagsikwalan sa atubang mo. Hare paghalea sako, an sa imong banal na espiritu.
Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Ibalik mo sako ang kaugmahan nin sa imong tabang, pakusok ka ako kan espiritu nin kaludokan. Tanganing sa mga tampalasan, ikatukdo ko an sa imong dalan, asin magbalik buot sa imo, an mga makasalan. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Huli sa mga pamibi, asin mahuyong pagsunod kay Kristo sa kabutanin sa iyang Ama, kita ilinigtas. Ginibo niya ini para sa to, asin sa satong kaligtasan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kan panahon na si Kristo, uya pa digdi sa daga, nagdolot siya nin mga pamibi, asin pakimaherak, sa makusog na tingog, asin tuninong na mga luha, nagdolot sa may kapangyarihan na magligtas sa iya sa kagadanan. An sa iyang pamibi dinangog, huli kan sa iyang magalang nakapakumbabaan. Minsan ngani siya aki nin Diyos, alagad huli kan sa iyang mga tinios, nakanood siyang maging makinuyog-kuyog. Asin huli tamarahayon an sa iyang ginibo, siya naging burabod nin kaligtasan na daing kataposan para sa gabos na nagsusunod sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine, crucem Tuam. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem Tuam, laudamus Domine, crucem Tuam. Adoramus Domine, resurrectionem Tuam, laudamus Domine. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa mga nagtukad sa Jerusalem sa pagsamba hulitap Pintakasi, ang nagkapira mga Griego, ang mga ini nagrani ki Felipe na taga Betsaida sa Galilea, nagsabi, buot ming mahiling si Jesus. Dinulok ni Felipe si Andres, dangan si Andres kaiba si Felipe, nagdulok asin nagsabi ki Jesus. Asin si Jesus nagsimbag, duminatong na ang oras na ang aki nin taho pagmumurawayon. Totoong sinasabi ko sa Indo, kung ang banhi nin trigo dai mahulog sa daga, asin dai magadan, dai mabunga. Alagad kun magadan, mabunga nin dakol. Ang dayupot sa sadiring buhay, mawawarain niya yan. Ang dai nagpapahalaga sa sadiring buhay, makakamtan niya iyan para sa buhay na daing katapusan. Ang buot na maglingkod sako, sumunod sako. Asin kun hain ako, yaon man duman ang naglilingkod sako. Ang naglilingkod sako pag-uumawon nin sa kuyang ama. Ngunyan, nalribong ang kalag ko. Ano kaya ang sakong sabihon? Hagadon ko kaya sa ama,
na iligtas ako sa oras na ini, dai hulita para sa oras na ini, ako napadigdi. Ama, papamurawayon an sa imo ngaran, dangan nadangog an sarong tingog na hali sa langit, pinamuraway ko na, asin papamurawayon ko, diraray iyan. An mga taho na yaon duman, asin nakadangog nagsabi na nagdalugdog, may nagsabi man na sarong anghel ang nagtaram. Si Jesus nagpaliwanag na ansabi, ang tingog na iyan bakong para sa ko, kundi para sa indo. Ngunyan, minapuon ang paghukom laban sa kinaaban na ini. Ngunyan, ang prinsipe kaining kinaaban paluluwason. Alagad ako, kung ako ikaitaas na sa daga, ang gabos dadarahon ko sa kuya. Sinabi niya ini, tangaling ikapasabot, kung paano siya magagadan. Mga tugang, ang ebanghelyo kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Yaon nagtangon sa ikalimang Domingo nin Quaresma. Asin padagos ang pangapudan sa tuya na maging mabinunga. Tinatawan doon ngunyan Domingo na ang buhay ta kaipuhan maging mabinunga, maging kapaki-pakinabang. Ang Quaresma, oportunidad, tanganig kita maging mabinunga sa pagpangadji, pag-ayuno, asin pagtabang sa kapwa. Magayunon ang analohiya kan lapis asin kandila. Nauubos ang sa inang substansya, alagad naging kapaki-pakinabang. Nagamit, day nasayang, naging productive ang sa indang existence. Kaya, iyo man inian paghiling sa tao. The moment na ang tao ipinangaki, nagpupuo naman ang oras niya sa kagadanan. Asin ang gap between life and death, iyo iyan ang buhay na kapaki-pakinabang, mabunga. Kaya, pag abot kang panahon na ang tao magagadan, day siya mabasol, ta siya naging mabinunga. Magayon ang relasyon sa mahal na Diyos, magayon ang naging relasyon sa iyang kapwa. Naubos ang buhay sa pagsakripisyo, naging naubos ang buhay sa pagiging mabunga. Kaya yun ini ang ipinapasabot sa to ni Jesus. Kung dahi magadan ang banhi nin trigo, dahi iyan magkakaigwa nin buhay. Ang buhay na pinapahalagahan, bako ang buhay na ang pag-acquire kan mga material na bagay o comfort. Ang tao kadakol hinahanap sa buhay, trabaho, relasyon, asin iba pa na mga pisikal na aspeto. Alagad ito paglingawan na ang makakataong kaugmahan sana, ang pinakatotalmenteng kaugmahan, iyo ang paghanap kay Jesus. Sa Ebanghelyo, ang nagkapira sa mga Griego, hinahanap sa Jesus. Hinahanap sa Jesus na iyo ang makakataon ng kasimbagan sa saindang kakulangan, kan kaaraman, asin buhay. Asin ang buhay na ini, mayong iba kundi ang buhay na kaibahan ang Diyos. Ang buhay na naging kapaki-pakinabang dahil sa Diyos. Mga tugang, kang sa Jesus iniitaas sa kinaaban, nakapako sa krus, ang nasa isip niya, bakong pagbasol. Dahil siya nagbasol, maski pano-pano ng pagsakit, asin pagtios ang sa iyang namamatean. Natapos na ang sa iyang buhay, hindi sa kinaaban, nakapaki-pakinabang. Kaya, pagyaon lang kita sa kagadanan, oras tanan ng kagadanan, mayo lamang kitang pagbasol, nakaipuhan mamatean, takon sa kita kinaag, sa komunidad, sa trabaho, sa simbahan,
kung ano man ang bukasyon ang sa tuyang pinili, mayong pagbasol kitang mamatian, taang sa tuyang buhay, naging kapakipakinabang. Nagpangadji, nagayuno, nagtabang sa kapwa, asin nag-iwas sa pagkakasala. Sinunod ang mga tugon kan Diyos. Ang pagkamuot na iyan, ang pagsakripisyong iyan, dahil sa pagkamuot. Iyo ang naging pundasyon na Jesus, an sa iyang pagkamuot, tanganig malagpasan niya, ang gapo sa pagtios, asin pagsakit. Ang maubos siya, ang maitaon niya, ang buhay, tanganig magkaigwanin buhay, ang gabos. Tangarig magkaigwa ning katuninungan, ang gabos sa kahadean ning Diyos. Amen. Matidog sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Gabos, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong. Huminilig sa magadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pusog ang pagtubod na ang Diyos Ama, maantabay sa to sa mga kulog din pagsakit, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, mamibi kita sa iya, an sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, lingawan asin linigan ang mga puso sa mga makasadiring kamauotan, para sa dusay asin lubos na paglingkod sa marahay na bareta. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mawarasan kita kan biyaya na malinigan an sa tuyang puso nin pagka makasadiri, dangan maging matinao sa mga dukha asin daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabotan ang dakulang katotoohan na sinabi ni Kristo, na kung mauot niya tong iligtas ang sadiring buhay, dapat ini idusay sa dalisay na paglingkod sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bendisyonan kan kagurangnan ang mga nagehelang niya tong kadugo, asin katuod, na sa indang matagalan ang mga oroal daw nindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, makisumaro sa kapangganahan ni Kristo sa kagadanan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, an sa imong aki nagsasabi sa mo, na siya ang pisog na itinanom sa daga, asin nagadan, tanganing magbunga nindakol. Tabangi kaming magadan sa muyang pagkamakasadiri, tanganing an sa muyang buhay, maging bukas sa imong pagkamuot, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, himatea kami, asin an sa imong mga nasangkuban, na tinukduan sa pakasabot kan kristyanong pagtubod. Magtugot ka na sinda malinigan, huli ka ining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaog ming mga parakasala, an kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangaipo, makaarog kami kan pagka marahayon mo. Kaya kaiba kan mga daimabilang na angheles, sarong tingog kami nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Diyos ng mga hukbo, ang langit asin daga, ang sa imo, ang kawayan. O sana sa kaitaasan, palagan ang inabiti sa ngaran ka pagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggalan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Kan siya, sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagbuhay mo, liwan, ipinapahaya sa kanya ikaw magkatulog.
Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, pagmanalo ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Sa mong kakanod sa araw-araw, itaon mo sa muya niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Mga nagkakasala sa muya, asin aray kami ang narahasa sunod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kami nga tabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan,
mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkabronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinraohan kamo nin katuninungan. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara kan makasaalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago Magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong asin kalag, ang sakong mauumayan. kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo,
Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kami namimibi, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na anhawak asin dugo sa mong pinakinabangan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkakapirang anunsyo. Enot, ngunyan na Domingo magkakaigwa po kita ning second collection, ang kantidad na satong itatao tabang para sa mga kaipuhan kan mga hovenes kan satong parokya na nag-aandam sa gigibuhon na Passion Play sa maabot na Semana Santa. Ikadua, igwa po ni mga available na trifold program para sa schedule kan Semana Santa. Pwede pong magkuanin kopya sa may pintuan kan simbahan o sa opisina kan satuyang parokya. Collections for the week. Cash receipts, daily collections, 20,686 pesos. Sunday collections, 40,253 pesos. Second collection for the OLP Youth Passion Play, 11,103 pesos. From the collection boxes, 13,558 pesos. Total collections for the week, 85,600 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: the Cudao Bike Shop, Pasita Nario, Curva Family, Mrs. Estrella Revilla, Jaime Aguilar, Engineer Steven Balang and family, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, Virgie Balang and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peñafrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Pirmado, Reverend Father Felipe Bicol Vera III, Parish Priest. Ngunyan po, igwa kita ning bisita hali sa Missionaries of the Poor, makikiulay po sa to para sa sarong importanteng katuyuhan. Good morning, Father, and good morning to everyone. I am Brother Alvin from Missionaries of the Poor. Sa susunod po na buwan, April 20 and 21, magkakaroon po kami ng konsyerto. Ang pamagat po nito ay The Messiahs. Ang konsyerto na ito, ano man pong makukuha namin sa play ay mapupunta po sa
aming home sa mga siniservisyohan po namin. Elderly, mentally challenged, men and women, and disabled children, to sustain their daily needs and assistance as well as medicines. Inaasahan po namin ang inyong suporta sa darating na konsyerto at sa kahit anong anyo ng inyong pagtulong po. Kami po ay nagpapasalamat. Muli, sa Abril 20 and 21 po, alas 6 ng hapon, sa ALDP Monte Vista Covered Court. Ang tickets po will be available this week sa opisina po ng simbahan. Once again po, maraming salamat. Matindog po. Suportahan po niya to ang gigibunit ang konsyerto, inipaagi tangadik makaabot ang satuyang taban sa mga ginagibunindang mga pagtabang sa kapwa. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu. huli sa intersesyon kasatuyang mahal na ina, Virgen de Peña, Francia, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Si semana na buhay para sa sarili lamang. Si semana na dadadan para sa sarili lamang. Itagabos may paninimagan sa lanang sarong. Itagabos din